Say you love me, say you don't. Just give me something so I can move on. Pull me closer or push me away. Let me know if we'll be okay. Buena gente, bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a andar haciendo una pesquita en la playa. Acá tenemos a Miguelito que vino a mirar nomás. Bueno, le voy a mostrar a ver qué vamos a ir sacando. I can't wait for you forever. Cause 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 I can't wait for you forever. I've been patient with your love. Sometimes you don't show it enough. And I wish you could open up and take my worry in and make it stop. Cause I can't stand another moment of you playing with my mind. I'm so tired of never knowing, so spell it out. Ve el lado, la suerte. If you're feeling something for me, say it now. Cause I can't wait for you forever. Say it now. Cause I can't wait for you forever. Cause I can't wait for you forever. No hay nadie acá. Sacalo que tiene plomada. La pesca del día. Traje una taza. A ver quién saca el más grande hoy. Tremendo mochuelo. Mira lo que es esto. Nada. ¿Qué tiene? ¿Con pescado? Mira, aparece. Ahí tenemos la pesca. La pesca, vámonos. Bueno, acá estuvimos por las toscas. Poca cosa. Sale alguna cosita, pero hay mucho descarnador. Vamos a ir hasta los titanes a ver si tenemos suerte. Y bueno, acá llegamos a los titanes. Vamos a ver si tenemos suerte acá.
Vamos a ir a hacer un tiro allá cerca de las piedras aquellas, a ver si anda alguna corvinita para acá, para estos lados. Allí donde estamos está quietazo. Vamos a ver si tenemos suerte, un poco más acá. Bueno, estamos en el agua, a ver si tenemos suerte. Tenemos un pescadito. Alguna roncadera o no sé. Un minguito, apareció primero. Y bueno, ahora vamos a hacer un ratito de pesca nocturna. Miren lo que es esta tarde. Está espectacular. Vamos a ver si podemos sacar alguna corvinita, ¿ves? Bueno, ahí viene. Cayó la tardecita y empiezan los pescaditos. Bueno, gente, acá sacamos un mochuelito. Vamos a sacar el anzuelo y lo vamos a tirar de vuelta para el agua. Se infestó de mochuelo. Vamos a volverlo, a hacer un par de tiros más y bueno, si siguen saliendo mochuelos, tendremos que arrancar para la casa tranquilo. Tan gordo, gordo.